Dumela Abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. Na le se le ikemiseditse ho ithuta Sesotho bana? Pele na le hopola mantswe a phethang ka moraka. Sefaha, masali, katiba, mokotla. Jwale ha re ithuta mantswe a matjha. Phethang ka moraka. Jase, dikgotlopo, sekafu, lebanta, baki, ho lokile. Jwale ke lekgetlo la hao. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng? Na ke A, B, kapa C? A. Sebeditse hantle. Ya yona. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng? Na ke A, B, kapa C? C. O sebeditse hantle. Pele re qetela, ke nako ya polelwana ya letsatsi. Pheta ka moraka. O apara eng ha o ya lewatleng? O apara eng ha pula ena? O nka eng ha o ya lewatleng? Wa bona ho bonolo. Ke nako ya ho bala le ho ngola. Na le na dibuka tsa lona bana? Ke hantle Abuti. Salang hantle bana. Re tla le bona nakong e tlang. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Abuti! Re mo kgweding efe?